Nakipagkaykaysa ti Gobierno Probinsial ti Ilocos Norte ti Joyride PH Corporation. May sa information technology company ang mga ipatakder iti online ride-hailing platform tap na may paay ti Taxicle services iti probinsya. Mabaen ti palakapirma ti Memorandum of Agreement when MOA mabalinen. To ang may book ti biyahe ti tricycle mabaen iti Joyride app. Amang tulong iti mas nalaka ken mas organisado pa nagbiyahe digiti commuters. Idi Lunes inaprobaran ti Sangguniang Palalawigan ti Provincial Resolution number 2026-01-114 amang ipalubos ken ni Governor Cecilia Araneta Marcos ang pumirma iti MOA iti Joyride. Ani representar ni Maynard Takayasu Umali, Vice President for Business Development for Mobility ti kumpanya. Imbaga ni Provincial Legal Counsel Juan Alfonso Jose nga ti apket usaren laing digiti drivers ken operators iti tricycle aktibo nga miyembro iti Metro Ilocos Norte Council ken masigurado nga awan ti malabsingan a city wenno municipal franchise regulations. Iti panakakiordinar ti probinsya kadagiti LGU ken Joyride mapaspasadaan pa iti panagurnos ti fare matrix nga adda iti 45 pesos iti flag down rate. Malagip nga naisat ti Joyride ti Mesa Abulan a pilot test iti 2023 iti Lawag City ken dagiti agdeg nga ili ang nagip iti public safe training dagiti drivers. At met insurance coverage dagiti drivers ken pero babae ti panagkaykaysa ti kumpanya iti Malayan Insurance. Para iti IFM News, Ido Spider Rodas, Tatak RMN.